Ma... Lui... Che cose? O allarghiamo la scuola, o faccio una poca di dieta. E ma che la fornisce vai da mano porca tu? E lui mi dire che fa? Perché? E già mi metto a fare caffè. Ma qualunque fai, a me cos'è soldi, stamattina ci fa la spesa! Oh, Carolina, ma stiamo a prima mattina però, Ma eh! chi è sto no? Tu! Ma che stai dicendo? Non si cazzo le soldi! Oh, niente, niente! In di me! Non dici più che Gesù sapete che cavolo! Senti, non posso scendere stamattina perché mi serve qualcosa di soldi. A cercato la toppa, un pacchetto duro, un pacchetto Non secondo. ce la faccio proprio più quando la pizza tieni tu Cerco soldi la mattina che fatica non ci sta Senti, dimmi tu come hai fatto la spesa. Carolina, tu non soldi tutte io, non è mai possibile che già fanno tutte cose! Hai il diretto fin down! Che fine fa? Ah, si venuto Tony, si fornisce nei soldi. Ah! Sta pazziando, Carolina! Ma che sta pazziamo, non dai niente, guarda, guarda, guarda. Non ne avere mai che stai dicendo Ma Tony, faccia la spesa tutte io, nei soldi si forniscono. Io mi sono sposato e mi sono guaiato a chi ho dice? Lo diceva sempre, mamma! Che ti diceva? E la mamma Rami me lo diceva sempre! A che ti diceva? Ma che te l'hai sposata a fa? Ah, che ti diceva mamma? Ne! Oh! Carolina, mi hai spezzato! Andiamo con Saccio che ti risente un portafoglio, Saccio. Cazzo, cazzo. Tu che ne sai? Oh Saccio, oh Saccio, non so 50 euro, vediamo. Ma viene poco qua che ci passa te. Mannaggia, uomo, mannaggia. Ah, non sto andando. Viene buono che la tiene. E non la vedo. Viene che la tiene e non la trova. Dove sei? Ah, hai canne. Ti provo. Hai visto che la teneva? Te, è fornuto, Carolina. Che cosa è fornuto? Ma senti, vieni come ti la metto che a me stasera mi sono boccata così, soldi, eh? Andiamo a fare sta spesa. A veganera, ecco ma veganera, mamma mia, ecco ma veganera.